tau. Ua li. Muab ntes mus kom tag. Mus, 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 mus na, tsuag tsuag, mus tsuag tsuag, mus na, mus tsuag tsuag. Tuag lauj zaum no. Paj Xeem Vaj, koj yog ntsej muag laus no heev tiag tiag yom. Zoo heev, yog thaum tias zoo li no lawm, sim saib mus lawm yav tom ntej seb. Yawg loj, coj los txog lawm os. Cia li tso nws tawm los. Koj yog tub huab tais ob los? No yog li cas tiag no? Kav tsij tsa nws sawv los. Ua li, ua li. Ceev me ntsis. Koj txhais tau li cas no? Tub huab tais ob tuaj kev ncua deb, raws kuv tuaj tom nroog Paiv Sab no. Kuv nyuag laus paub hais tias tub huab tais ob nyiam dag ua si. Yog thaum hais tias koj nyiam lom zem tag npaum li no, kuv nyuag laus thiaj tau nrog koj koom kev ua si. Tab sis tsuas yog nyob rau qee zaus, kuv nyuag laus xav hais tias tub huab tais ob tsis txhob muab dag dhau kev dhau cai dhau heev lawm. Xyov koj hais dab tsi, kuv tsis nkag siab. Tsis nkag siab los? Tsis nkag siab los tsis ua cas. Paj Xwm Vaj, kuv xav hais tias ntawm wb tej zaum muaj qee yam nkag siab yuam kev lawm. Nkag siab yuam kev? Puas yog mas? Txawm hais tias yog yuam kev los yog hais tias tub huab tais ob koj txhob txwm, kuv nyuag laus no yeej tsis muab khaws cia hauv siab li. Tub huab tais ob, tuaj ncig saib roob saib hav saib teb saib chaw, tuaj txog rau hauv peb lub zos nroog Paiv Sab, lub niag zos nroog pluag txom nyem no, tsis muaj dab tsi lom zem ua si. Kuv nyuag laus thov ntuas tub huab tais ob rov qab mus rau hauv vaj loog cib kom sai ntshe yuav zoo dua, tsam ib chim koj txiv txhawj koj heev. Coj tub huab tais ob cov neeg tawm los. Ua li, tub txib, cia li tso tub huab tais ob cov neeg tawm los. Tub huab tais ob, thov caw mus tau. Tos tso. Paj Xwm Vaj, los yog hais tias koj hais lus tsis muaj tshuaj no? Tub huab tais ob, koj nkag siab yuam kev lawm. Kuv nyuag laus tsuas yog xav hais ib los rau koj paub xwb. Kuv tus ntxhais ib sim kawm ntaub kawm ntawv qis, nws tsuas yog ib tug neeg ruam ruam xwb, tsis phim ib tug tub huab tais li koj. Kuv xav hais tias tub huab tais ob, koj cia li tso nws tseg txij no. Paj Xwm Vaj, kuv muab koj saib qis dhau lawm tiag. Tub huab tais ob, yog li ntawd peb cia li yuav mus li no li no los? Peb twb tua tsis yeej nws, ces hais tsis yuav tau mus li no lawm as. Tsis tau kiag, kuv yeej yuav tsum coj ib sim mus xwb. Tab sis yog hais tias Paj Xwm Vaj paub ne yuav ua cas mas, tsam ces nws... Kuv twb ntxawm hais rau koj lawm ne hais tias nws yog nws, ib sim yog ib sim. Kuv twb teem ib sim cia lawm, kuv yuav tsis mus tsis tau. Tab sis mas koj tsis txhob hais ntau ntxiv lawm, kuv twb txiav txim siab tau lawm. Ua li tub huab tais ob. Tub huab tais ob, nws tuaj lawm os. Kuv xav tias ntshe koj yuav tsis tuaj lawm no. Kuv yuav tsis pub koj tag kev cia siab. Lub sij hawm tsis tos lawm, los peb mus. Koj txiv tso neeg zov txhua txoj hau kev lawm, peb tsuas yog mus tau hav dej lawm xwb. Vam Txuj, muaj dab tsi os? Kav tsij coj kev tsuag tsuag. Ua li. Los wb mus, tsuag tsuag. Cov toj taug nab no muaj kuab kawg li thiab sav. Koj xav tias peb tus tub huab tais ntawd nws puas kam yuav ib sim mas? Nws twb muaj peb tug poj niam lawm, nws tsuas yog xav ua si xwb. Ua si tag ces nws kuj tsum xwb. Me nyuam yaus, no yog koj lub nkoj los? Yog los mas. Peb yuav tawm ntawm nroog Paiv Sab no mus, xav siv koj lub nkoj. Ua li tau kawg. Caw tub huab tais. Ib sim, koj yuav nrog nws mus tsis tau. Vim li cas? Vim hais tias ib sim nws yuav tsum tau yuav ib tug neeg uas yuav pab txhawb nqa tau nws lub neej thiab luag lwm tus yuav muaj txoj kev vam khom tau. Tsis tas li tus neeg ntawd thiaj yuav yog tus hlub nws mus tag ib txhis. Kuv nug koj soj, koj muaj pes tsawg tus poj niam lawm no? Vaj Tim Xyooj, tsis txhob los thab thab plaub. Ua ib tug txiv neej ua cas thiaj yuav tsis muaj peb plaub tug poj niam no? Hais li koj txhais tau hais tias nws yeej tsis yog muaj ib tug poj niam xwb no puas yog? Ib sim, koj yuav nrog tus neeg zoo li no nyob mus tag ib txhis no los? Yog kawg, kuv twb muaj vaj muaj tsev lawm, tab sis kuv tsis tau txhais tias kuv yuav tsis hlub ib sim. Tsuas yog ib sim tau nrog kuv nyob ua ke, yuav tsum tau txais kev sov siab xwb. Vim li cas koj ho tsis ntxov qhia rau kuv? Kuv xav hais tias nws tsis tseem ceeb heev no. Kuv xav hais tias nws tseem ceeb heev. Koj twb muaj peb tug poj niam lawm, yog ua li cas tseem yuav ntxiv ib tug thiab? Qhov uas koj xav xav yuav ib sim no twb vim yog hais tias ib sim nws yog ib tug neeg zoo nkauj thiab tseem hluas heev, koj thiaj li yuav yuav nws. Yog hais tias dhau ob peb xyoos mus txog thaum ib sim laus thiab tsis zoo nkauj lawm, koj puas tseem yuav yuav nws mas? Txog thaum ntawd los koj yeej yuav yuav tus tsib tus rau tus xya los ntxiv. Yog ua li cas lawm no? Koj tab tom xav lawm los? Puas yog tseem tab tom xav hais tias yuav yuav pes tsawg leej ntxiv? Kuv qhia rau koj paub, txoj kev hlub yog hais tias hlub thiaj yuav ib tug neeg twg, tsis yog yuav ib ntus thaum nws tseem hluas xwb. Yog yuav lawm yuav tsum hlub mus kom tag ib txhis. Yog li ntawd koj ne, zaum no koj xav rov qab yuav ib sim lawm los? Kuv paub hais tias ntawm kuv thiab ib sim wb yeej mus ua ke tsis tau. Yog li kuv thiaj xav kom ib sim nws mus yuav tau ib tug neeg uas yuav hlub tau nws mus tag ib txhis. Tab sis tus txiv neej ntawd, nws yuav tsis yog koj tus nyuag ntawm koj. Ib sim, nrog kuv rov qab mus. Mus las ib sim. Cia li tso kuv, kuv los kuj yog neeg thiab, kuv tsis yog yam khoom dab tsi uas nej yuav muab thawj mus thawj los zoo li no. Kuv yeej muaj kuv txoj kev xav, kuv paub zoo hais tias kuv yuav tsum ua li cas. Koj puas paub hais tias kuv ntxub cov neeg uas dag kuv tshaj? Kuv tsis yog txhob txwm npog koj, kuv tsuas yog ntshai tsam kuv qhia qhov tseeb rau koj paub lawm ces koj yuav ncaim kuv mus. Kuv has tsis yeej yuav ncaim ntawm koj mus lawm as. Yog thaum wb nyuam qhuav sib paub koj qhia rau kuv no, tam sim no kuv tseem xav tias koj yog ib tug txiv neej yawg. Tab sis tam sim no, koj yog ib niag neeg dag thiab yog ib tug txiv neej tsis muaj peev xwm. Koj xav hais tias ib tug poj niam twg nws paub tias tus txiv neej ntawd yog ib tug neeg dag thiab tsis muaj peev xwm nrog nws nyob ua ke puas yuav muaj kev sov siab mas? Ib sim, yog koj, koj tsis nkag siab txog ntawm kuv lub neej. Kuv tus poj niam tam sim no yog kuv txiv ua tus xaiv rau kuv, kuv yeej tsis muaj txoj cai xaiv nws kiag, tsis tas li wb yeej tsis tau muaj txoj kev sib hlub. Koj tus kheej koj twb ua tsis tau txiv, kuv ntsia koj yuam kev lawm. Kuv twb hais lawm tias koj yeej tsis nkag siab txog kuv lub neej. Txhob hais hais, kuv tsis xav paub txog koj lub neej. Tag nrho tej no puav leej yog tim koj xwb. Ib sim. Faj Tim! Faj Tim, Faj Tim, koj xeev laus na. Faj Tim, Faj Tim, koj twb yog cov neeg tau ntse, koj twb yog cov neeg txawj luam dej ne. Xeev laus na. Faj Tim, koj ua li cas lawm no? Faj Tim! Koj ua dab tsi li no? Thov ceeb toom yawg hlob, nkawd nyob rau pem lub qhov tsua pem, kuv tsis muaj peev xwm yuav mus cuam tshuam thiaj los ceeb toom rau koj. Tawm tuaj ib hmo lawm tsis los tsev, tseem nyiag kev khiav tuaj pw tim qhov tsua no lawm thiab, cas yuav rhuav plhuav ua luaj, coj kuv mus so. Ua li. Yawg hlob Paj Xwm. Txiv. Neb sim hais soj, neb ob niag ntawm neb na. Koj hais tias koj tsis hlub nws, koj hais tias koj tsis yuav nws, neb tab sis ua cas neb ho sib teem tuaj nyob ntuj teb tag hmo ntawm no no? Ib sim, koj puas paub tias koj yog kuv tus Paj Xwm Vaj no tus ntxhais no? Yog hais tias tej xov xwm no nrov ncha mus, kuv yuav poob ntsej muag npaum li cas no? Xov xwm nrov ncha ho yuav ua li cas no? Wb ob leeg twb tsis tau dab tsi li ne. Ne, yawg hlob Paj Xwm, kuv xav hais tias koj nkag siab yuam kev lawm. Kuv tsis tau nkag siab yuam kev, qhov tseeb kuv paub zoo, kuv ntseeg qhov kuv tau pom no. Tub Faj Tim Xyooj, nag hmo